Excuse me, where is? Oprostite, gdje je? Oprostite, gdje je? Excuse me, how do I get to? Oprostite, kako mogu doći do? Oprostite, kako mogu doći do? Return, go back. Preokrenuti, natrag. Preokrenuti, natrag. Go to the right. Skrenite desno. Skrenite desno. Go to the left. Skrenite lijevo. Skrenite lijevo. Stay on the street. Ostanite na ulici. Ostanite na ulici. Stay on the way. Ostanite na putu. Ostanite na putu. Cross the crossroads. Pređite raskrižje. Pređite raskrižje. The shop is on the first street on the right side. Trgovina se nalazi u prvoj ulici s desne strane. Trgovina se nalazi u prvoj ulici s desne strane. The shop is on the second street on the left side. Trgovina je u drugoj ulici s lijeve strane. Trgovina je u drugoj ulici s lijeve strane. Take the first street to the left, then go right. Priđite prvom ulicom s lijeve strane, pa skrenite desno. Priđite prvom ulicom s lijeve strane, pa skrenite desno. Take the first street to the right, then turn left. Priđite prvom ulicom s desne strane, pa skrenite lijevo. Priđite prvom ulicom s desne strane, pa skrenite lijevo. Straightforward. Pravo, pravo. On the other side. Nasuprot, nasuprot. Distance. Udaljenost, udaljenost. Near. Blizu, blizu. U blizini, u blizini. Between the two buildings on. Između dvije zgrade na. Između dvije zgrade na. At the end of the street. Na kraju ulice. Na kraju ulice. Behind the building. Iza zgrade. Iza zgrade. In front of the building. Ispred zgrade. Ispred zgrade. Only on the edge of the house and you see. Odmah iza ugla kuće i vidiš. Odmah iza ugla kuće i vidiš. After the traffic light, go right. Na semaforima s desne strane. Na semaforima s desne strane. To the left after the traffic light. Lijevo na semaforima. Lijevo na semaforima. Follow the signs. Slijedite znakove.
Slijedite znakove. Go further on the street. Idite niz ulicu. Idite niz ulicu. The train station is near the church. Željeznička stanica je pokraj crkve. Željeznička stanica je pokraj crkve. Drive down the street. Vozite niz ulicu dolje. Vozite niz ulicu dolje. Across the street. Duž ulice. Duž ulice. Uphill. Uzbrdo. Uzbrdo. Downhill. Nizbrdo. Nizbrdo. Over the bridge. Idite preko mosta. Idite preko mosta. In the direction of the city centre. Idite prema centru grada. Idite prema centru grada.